relasiona ho transmisaun lokál surtu COVID-19 ba abitante na'in hitu iha aldeia Klauhalek, suku Belulik Leten, postu administrativu Fatumea, munisípiu Covalima, governu no forsa konjunta PNTL, UPF no F-FDTL foti inisiativa hodi blokeia dalan iha área kruzamentu aldeia Kitau, hodi limita movimentu komunidade husi Fatumea mai kapitál Suai, nune'e bele prevene transmisaun surtu COVID-19. Lia hirak ne'e hato'o husi portavós PNTL Superintendente Xefe Arnaldo Araújo ba jornalista sira iha sesta semana ne'e. Ita mós situasaun iha Suai, Covalima oras ne'e daudaun, no Bobonaro, sira hala'o hela checkpoint iha ne'ebá, ne'e servisu polísia nian, hamutuk ho forsa konjunta, forsa konjunta ne'ebé maka UPF, UEP no forsa F-FDTL no polísia munisípiu rasik iha ne'ebá. Atu haree ema komunidade sira-nia movimentu para labele la'o bá mai. Te iha ohin ha'u kontaktu ba komandante munisípiu Bobonaro, hatete katak, Suai Covalima hatete katak, sira ho inisiativa rasik, ho governu lokál ne'ebá para atu bele, oinsá sira atu bele hamenus ema nia movimentu. Ita hatene katak lockdown ne'e ba munisípiu rua ne'e la hatete katak bandu ba postu administrativu ida mai postu administrativu ida, lae. Maibé ba em jerál, ba postu, ou ba munisípiu rua ne'e. Hodi, dala ida tan dehan hodi hapara ema nia movimentu, hamenus ema nia movimentu. Tanba de'it moras COVID ida-ne'e. Ita hein dekretu governu para hodi bele hatete sai fali dehan katak postu administrativu ida, postu administrativu ida, labele la'o. Konsellu Ministru aprova rezolusaun governu nian ne'ebé impoin serka sanitária ba munisípiu Bobonaro no Covalima iha loron 15 fulan Fevereiru tinan ne'e. Medida ne'e hetan aprovasaun tanba kazu diagnóstiku sira daudaun ne'e ho SARS-CoV-2 mak hanesan kazu sira ne'ebé deteta husi tama ilegál iha nasaun, atu nune'e bele iha kuidadu ba saúde públika populasaun nian, no atu impede ba transmisaun komunitária husi SARS-CoV-2 iha territóriu nasionál. Ho aprovasaun rezolusaun governu nian ne'e, bandu deslokasaun sira entre munisípiu rua ne'e ba munisípiu sira seluk, hahú husi loron 16 fulan Fevereiru no remata iha loron 3 fulan Marsu tinan ne'e. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.